Tij laug Muas Ntxoov. Wb twb tsis nqa xov tooj, twb tsis nqa xov tooj li na. Nej twb nrog hluas nkauj hais tias koj ne puas yog? Koj kawm ntawv mos tsi os? Kawm mos tsib los? Tias nej tsis mus tsev na. Tam sim no koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo los? Pes tsawg xyoo mas? 18 xyoo lawm. Koj coob kawg sav. Ua cas hnub no koj tuaj dob ua rau koj ib hnub tiag tiag puas yog? Puas yog mas? Lam noj mas, lam noj li ko yom. Muaj plaub los tsis ua cas, yog koj dob lawm ces yeej txaus siab noj tag nrho li lawm. Txawm nws zoo li cas los kav liam ua siab noj. Yog li koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj kuv na? Muaj dab tsi xwb? Yog puas muaj feev mas? Muaj los? Es yog li cas? Duab Xyooj no los? Es yog koj daim duab los? Es hnav lub tsho zoo cas no? Hnav tsho daj los? Yog li ntawd no, peb ib tsoom saib sawv daws na, yog hnub no peb tus muam duab no nws tua os peb noj. Tam sim no tab tom npaj yuav muab cov os no phais na. Yog li no txhua leej txhua tus kuj rau siab nyo nyem rau niam pog hauj lwm xwb, vim rau qhov hais tias yog tsis ua ntawd cas ib pliag peb tsis tau noj thiab no ces cov noob no lawv kuj rau siab kawg nkaus na. Ntxoov, Ntxoov, hais lus mas, koj tseem tab tom tseem tseev. Koj tseem tseev os los? Koj tsis khoom hais lus li los? Tig los tom ib teg mas. Es yuav ua zoo nkaus cov vaub kib nkaus qhov txaj muag txaj muag thiab na. Koj txaj muag ne? Koj txaj muag. Los yog ua li cas na, koj tsis hais lus li na? Xiav los mas. Nyaj tsis tau xiav los mas. Txhob rau maj xiav los ne. Los yog ntshai tsam hluas nraug cem na? Tsis muaj los? Thov kom txhob muaj xwb mas na. Thov kom txhob muaj xwb na. Tsis tau li, tuaj nrog Nob nkawd ua. Nej cov me nus puag ta nej xib nawm los tej zaum ntshe yus tsis tshua pes tsawg na. Ua cas? Rau qhov tias yog ua laj ces yeej toob kas tej nqaij tej tawv tuaj kaum li. Tsis mas. Ces cov uas liaj pees ces thiaj toob kas tawv tawv thiab. Ua cas los ua. Ces Aib toob kas liaj pees. Aib. Kuv tsis tau hais tias ua na, kuv kom phais xwb na. Ub, tus noob xaus no txawj phais kawg kiag na. Ua lub txiaj ko txhob pov tseg na. No, lub txiaj txhob pov tseg na. Los, lub txiaj tseg kuv no. Tsis ua cas, tsis ua cas, dawj kiag los ces muab nws cov khauv ko pov tseg ob lub txiaj ko. Tiag tiag mas. Nkawd yuav ua poj niam na, nkawd ua txiv neej xwb ho. Tus muam Ntxoov no nws yog ib tug neeg tshaj qhai os tshaj plaws na. Nws ceev tau tus dab dab, ceev tau ib tug mas ntxim qab tas tas li lawm ntag. Ib pliag saum no yog tias tab tom tseem tseev tus os, los hlais tus os no na. Maj mam tso rau tes ne me no na. Ua yog leej twg muaj tub zoo yuav tau los yuav tej ntxhais no coj mus ua nej tej nyab na ib tsoom kwv tij na. Vim rau qhov hais tias lawv txawj txawj ceev, hais txog ua zaub ua mov noj xwb cov ntxhais no lawv txawj ua heev na. Ua yog Ntxoov, ua cas ho xyov thiab ne? Koj yuav ua tsi na? Puas yog riam nyob tom tsheb a? Riam tom tsheb. Tseem tab tom dawb dawb, cov ntsws yom puas yog? Puas yog no thoob ko na? Dawb pov tseg los? Nyob qhov kawg ces kuv yog xiaj rwg no lawm los, yog los hlob cov quav os. Cov me nyuam Hmoob Mes Kas thiab uas yawg xiaj Hmoob Nplog no tsis tau kam kiag na. Koj tsis hlub txoj leeg, koj tsis hlub txoj leeg coj tas koj tawm los? Tej los los? Tam sim no tab tom yog os yom. Ub, neb ua qhav mus koj ntag. Koj saib tshuav cov zaub, tsis tsij mus no mas npaum ib pliag mas khoom qab yog. Ces kuj tseg cov quav no ua nab kiauj thiab. Koj saib os, npaum, koj saib os, ib yam nej rub lub txias, os lub txias mas tauj kiag ntawm qab caj pas no yog. Tsis no, kawg qhov pom tseeb tseeb li, ntxim hlub kawg na.